akkuma fiidiyoo tana bantetti haajaan ta'e hundi siifaa xumuramtu. Akkuma aamiin jetteen du'aa'ii ati kadhachaa jirtu ta namni sii kadhachaa jiru akkuma aamiin jetteen hunda rabbi siifaa qeebalu. Taniinan sii godhaa jiru tanaas rabbi siifaa qeebalu, rabbi nurraa qeebalu. Akkuma sheer gooteen khayriin addunyaa keessa jirtu, khayriin lafarra jirtu, ta samii keessa jirtu, tan addunyaa ta akhiraa gara sheeraa godhamtu. Fayyaa rabbi si haa qananiisu. Rabbiin gatii sitti haa godhu. Ol si haa fuudhu. Ol si haa fuudhu. Eega ol si fuudhee rabbi gasi hin deebisin. Eega si kabajee rabbi si hin xiqqeessin. Eega si kannee rabbi sirraa hin fudhatin. Eega fayyaa si kannee rabbi sirraa hin fudhatin. Eega beekumsa rabbi siif kannee rabbi si wallaalchise. Rabbiin bakka deemtu si haa geessu. Hamtuun sin argin. Bakka deemtu hundatti khayriin sin dabrin. Hamtuun ta namaa ta waan lafarra deema hundaa sin argin. Khayriin takkalleen sin dabrin. Rabbiin bakka deemtutti nama gartee lubbuu isaa fayyadee hawaasa fayyadu, nama biyya isaallee fayyadu rabbi si haa godhu. Nama khayrii si hin qabne rabbi sirraa haa qabu. Nama si duwwa si hamatu, qafoon kee nyaatu, qasi xiqqeessu, qaamtuu si yaadu, ka guddina kee hin feene rabbi sirraa haa qabu. Nama jireenya kee balleessu rabbi sirraa haa qabu. Nama bultii tee balleessu rabbi sirraa haa qabu. Nama maqaa kee balleessu kanuma gartee ati tuffatamaa akka taatu qofa fedhu rabbi sirraa haa qabu. Nama khayrii si hin qabne guutumatti rabbi sirraa haa qabu. Nama si